Sang nyidayang ngeret indria. Waduh, cening, cening pianak Bapa I Déwa. Sang sapa si rugi né nyidayang ngeret ento ban indriané. Iya. Branti ento minkadi. Yén suba lantas iragané sida ban ngeret indriané. Nah, minakadi nyén ané madan bregedegan, né madan brangti totonan to cening. Kecap ngardi panjang yusa. Nyén ja ané sida nyén ban ngeret indria to cening. Kocap panjang yusa nyén to cening. Tur ngantikan budi ané. Bilih-bilih teka nyidayang nyén ngwetuang dadi buat pepinehé sané melah, pepinehé sané utama. Déwa Buta sami asih. Sang kancaning, sang maraga déwa, sang maraga buta, teka makejang saja pada sayang, yén iragané suba sida nyén ban ngeret indriané totonan. Nyama braya pada lulu. Lentekining totonan, sakancaning nyama brayané, timpal-timpal ceningé, teka makejang saja pada sayang. Né ketekil manadi elang. Apa luir ja ané tepukin I Déwa, yadiastun to nyén mané sukeh, ané ketil, dadiannya teka aluh, élah nyén anaké buka I Déwa. Aluh teka Sing alih. Ri sajeroning I Déwa maprawerti dini di jagaté. Sing yén I Déwa marasa kéweh nyenané bakat alih. Dadiannya teka jeg aluh, sing kényén bakal alih, teka nyidang to makejang teka cening. Kéto tuhu. Sang nyidayang ngeret indria. Pekan teman dharma dua maranang sareng. Uduh, cening, cening pianak Bapa I Déwa. Dadiannya buka akéto pesan. Sang sapasirugi ané nyidayang nyén ben ngeret indriané totonan to cening. Nanging sang kanggoang krada. Kéwala nyén ja anaké ané mula setata ngambekang kabrahmantian, ngambekang ané madan kroda. Banget pesan ya nungkale. Yén teka rasayang bapa, nyén jani setata ngambekang ané madan kroda, pikolih totonan, pastika nyén bakal nungkalik. Mananya emput setata. Cening, cening bagus pianak bapa I Déwa. Yén anaké ané mula setata ngambekang kroda, sinah ia marasa tekéning déwék paling dueg. Né patut kasangguh pelih. Cara raos bapa ané tuni, yén ané mula ngambekang kroda pikolihné pasti kényén bakal nungkalik. Nah, kéto masih nyén. Né mula patut nyén I Déwa alih totonan, pasti nyén pelih setata ané bakat pikolihang I Déwa. Né kaon kadalih becik. Tuah ja setata matungkas. Ada lantas laksana ané pulih, ada laksana ané kaon, to kasengguh utama. Peteng ati teka. Setata ngambekang krodané, sinah metu suba uli di pepineh, nyapa kadi aku. Ada saking tetimbangan. Saluirné pidabdabné totonan, sing pesan nyén té nyak ajak matetimbang, wantah setata ngambekang beneh padidi. Beneh padidi kagisi. Cening, cening bagus pianak bapa i déwa. Tuah saja nyén beneh padidi dén to bakat arasayang, sing pesan taén ngelah arasa tetimbangan, sing taén nyén matimbang wirasa tekéning nyama marayané. Kena unggul né jatinnya dahat andap. Ning, cening bagus pianak bapa i déwa. Tuah setata keneh né ngungkulin sing dadi kasorang. To. Sejatiné sang anaké malaksana kadi sapunika, nyén ja ané mula setata ngambekang krodané, to, dahating kaon andap sejatin to ning.